Napmai, haba ya All India Radio Station Kohima, punglin 1253 hatkok nap, hipak 8 kabu minute 25 daisi, shanappa jinai phum kapchan shang chongpang niba. Shachang thu L Hiong Homai Tanhan. Shongai shungyu shamak thu. Sokali tuk okpa tau thu public lai mop ka khai gai da Nagaland lai electronic hada print media lai nashu an tan hu tiki. Model Code of Conduct shingai si Screening Committee, Chief Secretary Nagaland i shu da je tiki. Hada Commissioner hada Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Sema i yambum mai si tu han hada haba chung i dayana long i shung nyu ki shai e. Lek pisha chang thu. Nagaland Legislative Assembly ami 2023 General Election ya an yi da tan hu bu majami Additional Chief Electoral Officer Nagaland Rukhuvido Kije i sha shu palai Officer Nagaland sokali tuk tuk pa tau thu electronic hada print media lai nashu an tan hu tiki. Sha yan shu palai haba kai ba telecast gai han na gai cha broadcast hada ngam han ye si yan duk panyu jama haba nyokai lai lang han tan hu tiki. Hanang ka commission ami ling duk pa sha kung ka chu si kam han tan hu tiki. Model Code of Conduct, MCC, tikai tai han ka shan si Chief Secretary Nagaland i shu da Screening Committee shai che tiki. Haba committee ka shangching gai si Chief Secretary chong ka han, Principal Secretary Home, Member Secretary gai si chong ka han, hada haba ka shan ba departments lau lau ka bu shangching thu pa nang lak gai si chong ka han. Haba committee homai MCC ka shan si nyu ba sha i dau thu pa tokai gai da Chief Electoral Officer homai mun Election Commission of India ka shu han e tiki. Hanang ka departments thu pa i MCC ka shan si lamuk phe hu ba na gai cha nyinga u ba nyu jama ECI am ka shong sha na shu an tan hu tiki. Commissioner hada Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Sema i e palai Nagaland da shinyak long i kom ba state hu gai lang mo tukai hang i long i pong ha ba niki shai e tiki. Papai haba mani Kohima lai ni huk shing technical seminar Nagaland Medical College Hospital tahan sian shing tamai nyu han nang shu palai e tiki. Gong ko si tikai tai han nang ka haba ya Japan International Cooperation Agency, JICA, survey khung phang ka technology phi ka hada Japan ami tukpa ganglam ka shan si tikai tai ka han. Sema i e palai yambum mai si tu hana pau ma shung nyu hi hada haba shing tau khe tuk han long i shung nyu gai buk tan hu. Papai shau e palai state lai chingmai gangmai nyu pa ma chami medical college gi han shingai si mali sham mai ba nyu han gong pong ki shai e. Sema i na to i JICA am ka 4,50,000 mali sham shak ai gi han e pa ka mani shu tiki. Hada haba tau shu lai shu pa ma chami tau lai ya tuk ka han mong lam pa tan hu tiki. JICA amai mu bu Kiko Nagi Nagaland Medical College Hospital tahan sian tau thu lai makhong tamai ya shu tiki. Khiamniungan jat li nang lak thu i kau zau she mo hada lak tau ka shan ba mo mani nok lak lai ya tiki. Bai tai ba Parliamentary Secretary S Heno haba ni yan shu ba gai si pai tiki. Hada papai chingmai haba ya ta pa she pa shing gai si long i shung nyu hi shai e tiki. Papai thai ba nang lak thu ka hoi cham mong cham si hada chingmai gangmai ka pam ba pu hu nang lak huk gai han thung tiki. Papai haba gai ba ni ka huk i huk mang tuk te han hada ching i ching a ka chingmai pong te han gai ba ki shai e tiki. Papai jat li mu bu thu public leaders, Dobashis, Gaonburas thu ka jat li amai nyu hi chong ganglam yang ai hada chung ai tu han shingai si tau khe ai tuk han thung ba ya shu tiki. Na to i papai lak tau hada ashak tak ai yu ba stalls lagai ap tiki. Hada Deputy Commissioner Noklak K Mathong Sanglau i chumpung ka Hüki hük khü teipa hada han tei pan teipa tu ei dük ta mong cham si chu tei ka long han hada mang dük tei han lam ka ngang han thong tiki. Haba sha chang te News on AIR app hada YouTube channel AIR News Kohima ko pang ok han. Kiphire District Economic hada Statistics Department ami angba hada tiba thulai man shuhan online registration of birth and death she isi DC Pangthai Tungam lai mani abai chong pang tiki. Haba abai pang ba ka e balai Deputy Commissioner Wadi Aier haba system cha pang ba homai pa nyu i lo phu angba hada tiba yobai online mode ka tang ok han she e tiki. DC na to i department am ka haba chung pa nyu nang lak thu ka nyai nya nying han shing e shu tiki. District Economics hada Statistics Officer Kiphire Holigam Sangtam i mani man shu hu ba thu ba i online website lai crsorgi.gov.in ka man shu ok han tan hi tiki. Minister of Agriculture hada Cooperation G Kaido Ayei e balai Ao Laigang Pangthai ma cham ka pihi de pang nyu hada NGOs hada legislators thui nok nyu shing tau long ba duk ok han niki mihi nang ka shinung ba Laigang hana de ngani ba shing gai si mu bu mai ba huk gai ka han she e tiki. Pacham pa shu ba bu Ao Laigang Pangthai ni ni ba bu thai bu ka mani Kaido e balai Chinai Naga nok nyu i long i han tei pan tei bai ma ai niki. Hanang ka haba i Naga ka muk ka nyu ba Laigang hana te pa ka mong cham han thong tiki. Mihi nang ka mong cham ba yagong long ba ni bai she e tiki. Kaido i Ao ka muk ka gai ba gang lam phi ka hada lai lam ki kon phi ko long i she yo ngai le tai ba ma cham i na to i Christian nyu i chong ka anyai ta sian tan hu tiki. Pangthai ni Nagaland Legislative Assembly ka bu Speaker Shri Nganlong Gamar e balai Ao Laigang Pangthai ama ship pageng ba khung huk gai si tekai tai balai lam phuli pagsak ka ok pa tangai tai ba niki hada na to i pabai Ao Laigang Pangthai ya ngui ka han tan sham shing gai si long ba mong lam huk she e tiki. All India Radio Station ka bu sha chang te na to i shom ni ba. Deputy Commissioner hada DEO Dimapur Sachin Jaiswal i Dimapur District phang ka sokali tausu ka nyu ba sinyak thui lau phu ka han ba election tausu chu sang i na duk chama sang ba kai hang i shu han ngau kham shu tiki. Pabai haba flying squad khung thai balai e shu tiki. DC lau phu ka han ba shingai kan hung si dukhan hada Election Commission ami shu ba shakung ai ma kam han hai na gai chama shakung i mong ba kai dukhan tan hu tiki. Commissioner of Police hada Magistrate Dimapur Nagaland Kevithuto Sophie Dimapur, Chümoukedima hada Niuland District phang ka nyu ba nang lak thu ka lau phu lai lai om si nyu ba lai long thu yoba ba police station lai li len an hachani ma hap cham mong a ka shu kam han sha yan shu tiki. Haba ka shan si Longleng District phang ka nyu ba nang lak thu yau chumpu ngai lai om si nyu ba lai long thu yoba ba police station nai verification shing gai si haba lin hap an buk si ka noi pai han tan hu tiki. Na to i Deputy Commissioner hada District Magistrate Tseminyu Dr. Sasikole Jose i lai om ba lai long thu yoba ba police station lai tai ye tu han sha yan shu tiki. Phe ka yau lai nyu ba lai long thu haba lin haba an ba huk she ka shu kam han tan hu tiki. Haba shakung ka gan le ba thu ka Arms Act 1947 ka shan si chumpu ngai arms license kat dukhan e tiki. Mani political parties khung man ka om nang bai ba thu ma Deputy Commissioner Office Kohima lai sha thai ya tiki. Sha thai hi bak ka DC hada DEO Shanavas i Election Commission ami shu ba shakung thu ka chu sang i kam han hada haba ka ni chu i tuk ba thu ka shakung i mong ba kai hang i shu an tan hu tiki. Nado i political parties thü ka MCC, EE hada IT ka shanba sha i dau thü yau nodal officers thü i nyu ai ga nai ya daki. Pagshek political parties lau lau ka bu chum an tha shi pa yai haba sha thai ka om daki. Sha chang thü to shi ka shung yu sha mak thü cham nyau kai tan hü nya ba. Shokali tuk ok pa dau thü public lai mop ka khai gai da Nagaland lai electronic hada print media lai na shu an tan hü daki. Model Code of Conduct shingai shi Screening Committee ha Chief Secretary Nagaland i shu da che daki. Hada Commissioner and Secretary Health